Eleonora, de Edgar Allan Poe Subconservatione forma specificae salva anima Raimundo Lulio Vengo de una raza notable por la fuerza de la imaginación y el ardor de las pasiones. Los hombres me han llamado loco, pero todavía no he resuelto la cuestión de si la locura es o no la forma más elevada de la inteligencia. Si mucho de lo glorioso, si todo lo profundo no surgen de una enfermedad del pensamiento, de estados de ánimo exaltados a expensas del intelecto general. Aquellos que sueñan de día conocen muchas cosas que escapan a los que sueñan solo de noche. En sus grises visiones obtienen atisbos de eternidad y se estremecen al despertar, descubriendo que han estado al borde del gran secreto. De un modo fragmentario aprenden algo de la sabiduría propia y mucho más del mero conocimiento propio del mal. Penetran, aunque sin timón ni brújula, en el vasto océano de la luz inefable, y otra vez, como los aventureros del geógrafo nubio, agresis un mare tenebrarum, qui dineo set exploratori. Diremos pues que estoy loco. Concedo por lo menos que hay dos estados distintos en mi existencia mental el estado de razón lúcida, que no puede discutirse y pertenece a la memoria de los sucesos de la primera época de mi vida, y un estado de sombra y duda, que pertenece al presente y a los recuerdos que constituyen la segunda era de mi existencia. Por eso, creed lo que contaré del primer periodo y, a lo que pueda relatar del último, conceded tan solo el crédito que merezca, o dudar resueltamente, y si no podéis dudar, haced lo que Edipo ante el enigma. La amada de mi juventud, de quien recibo ahora con calma claramente estos recuerdos, era la única hija de la hermana de mi madre, que había muerto hacía largo tiempo. Mi prima se llamaba Eleonora. Siempre habíamos vivido juntos bajo un sol tropical en el Valle de la Hierba Irisada. Nadie llegó jamás sin guía a aquel valle, pues quedaba muy apartado entre la cadena de gigantescas colinas que lo rodeaban con sus promontorios, impidiendo que entrara la luz en sus más bellos escondrijos. No había sendero hollado en su vecindad, y para llegar a nuestra feliz morada era preciso apartar con fuerza el follaje de miles de árboles forestales y pisotear el esplendor de millones de flores fragantes. Así era como vivíamos solos, sin saber nada del mundo fuera del valle, yo, mi prima y mi madre. Desde las confusas regiones más allá de las montañas, en el extremo más alto de nuestro circundado dominio, se deslizaba un estrecho y profundo río, y no había nada más brillante salvo los ojos de Leonora y sirpeando furtivo en su sinuosa carrera, pasaba al fin, a través de una sombría garganta, entre colinas aún más oscuras que aquellas de donde saliera. Lo llevábamos el río del silencio, porque parecía haber una influencia emudecedora en su corriente. No brotaba ningún murmullo de su lecho y se deslizaba tan suavemente que los alforjados guijarros que nos encantaba contemplar en lo hondo de su seno, no se movían, en quieto contentamiento, cada uno en su antigua posición, brillando gloriosamente para siempre los márgenes del río y de los numerosos arroyos deslumbrantes que se deslizaban por caminos sinuosos hasta su cauce, así como los espacios que se extendían desde las márgenes, descendiendo a las profundidades de las corrientes hasta tocar el lecho de los guijarros en el fondo. Esos lugares, no menos que la superficie entera del valle, desde el río hasta las montañas que lo circundaban, estaban todos alfombrados por una hierba suave y verde, espesa, corta, perfectamente uniforme y perfumada de vainilla, pero tan salpicada de amarillos ranúnculos, margaritas blancas, purpúreas violetas y asfodelos rojo-rubí que su excesiva belleza hablaba a nuestros corazones, con altas voces, del amor y la gloria de Dios. Y aquí y allá, en bosquecillos entre la hierba, como selvas de sueño, brotaban fantásticos árboles cuyos altos y esbeltos troncos no eran rectos, mas se inclinaban graciosamente hacia la luz que asomaba a mediodía en el centro del valle. Las manchas de sus cortezas alternaban el vívido esplendor del ébano y la plata, y no había nada más suave, salvo las mejillas de Eleonora. De modo que, de no ser por el verde vivo de las enormes hojas que se derramaban desde sus cimas en las largas líneas trémulas, retosando con los céfiros, podría verse los caído gigantescas serpientes de Siria, rindiendo homenaje a su soberano, el Sol. Tomados de la mano, durante quince años, erramos Eleonora y yo por ese valle antes de que el amor entrara en nuestros corazones. Ocurrió una tarde, al terminar el tercer lustro de su vida y el cuarto de la mía, Abrazados junto a los árboles serpentinos, mirando nuestras imágenes en las aguas del río de silencio, no dirigimos una palabra durante el resto de aquel dulce día, y aún al siguiente nuestras palabras fueron temblorosas, escasas. Habíamos arrancado al dios eros de aquellas ondas y ahora sentíamos que había encendido dentro de nosotros las ignias almas de nuestros antepasados. Las pasiones que durante siglos habían distinguido a nuestra raza llegaron al tropel con las fantasías por las cuales también era famosa. Y juntos respiramos una dicha delirante en el valle de la hierba irisada. Un cambio sobrevino en todas las cosas. Extrañas, brillantes flores estrelladas brotaron en los árboles donde nunca se vieron flores. Los matices de la alfombra verde se ahondaron y mientras una por una desaparecía las blancas margaritas, brotaban en su lugar de diez a diez los asfodelos rojo rubí. Y la vida surgía en nuestros senderos, pues altos flamencos hasta entonces nunca antes vistos, y todos los pájaros gallos, resplandecientes, desplegaron su plumaje escarlata ante nosotros. Peces de oro y plata frecuentaron el río, de cuyo seno brotaba poco a poco un murmullo que culminó al fin en una arrolladora melodía más divina que la del arpa eólica. Y no había nada más dulce, salvo la voz de Leonora. Y una nube voluminosa que habíamos observado a largo tiempo en las regiones del Éspero flotaba en su magnificencia de oro y carmesí, y difundiendo paz sobre nosotros, descendía cada vez más, día a día, hasta que sus bordes descansaron en las cimas de las montañas, convirtiendo toda su oscuridad en resplandor y encerrándonos como para siempre en una mágica casa prisión de grandeza y gloria. La belleza de Eleonora era la de los serafines pero era una doncella natural e inocente, como la breve vida que había llevado entre las flores. Ningún artificio disimulaba el fervoroso amor que animaba su corazón y examinaba conmigo los escondrijos más recónditos, mientras caminábamos juntos por el valle de la hierba irisada y discurríamos sobre los grandes cambios que se habían producido en los últimos tiempos. Por fin, habiendo hablado un día, entre lágrimas, del último y triste camino que debe sufrir el hombre, en adelante se demoró Eleonora en este único tema doloroso, vinculándolo con todas nuestras conversaciones, así como los cantos del bardo de Shiraz. Las mismas imágenes se encuentran una y otra vez en cada grandiosa variación de la frase. Vio el dedo de la muerte posado en su pecho y, y supo que, como la efímera, había sido creada perfecta en su hermosura solo para morir pero para ella los terrenos de la tumba se reducían a una consideración que se reveló una tarde, a la hora del crepúsculo, a orillas del río de silencio. Le dolía pensar que una vez sepulta en el valle de la hierba irisada, yo abandonaría para siempre aquellos felices lugares, transfiriendo el amor entonces tan apasionadamente suyo a otra doncella del mundo exterior y cotidiano. Y entonces allí me arrojé precipitadamente a los pies de Leonora y juré ante ella y ante el cielo que nunca me uniría en matrimonio con ninguna hija de la tierra, que en modo alguno me mostraría desleal a su querida memoria, o la memoria del abnegado cariño cuya bendición había yo recibido. Y apelé al poderoso amo del universo como testigo de la piadosa solemnidad de mi juramento. Y la maldición de él, o de ella, santa en el Eliseo, que invoqué si traicionaba aquella promesa, e implicaba un castigo tan horrendo que no puedo mencionarlo. Y los brillantes ojos de Leonora brillaron aún más al oír mis palabras, y suspiró como si le hubieran quitado del pecho una carga mortal, y tembló y lloró amargamente, pero aceptó el juramento. Pues, ¿qué era sino una niña? Y el juramento la alivió en su lecho de muerte. Y me dijo, pocos días después, en tranquila agonía, que, en pago de lo que yo había hecho para confortación de su alma, velaría por mí en espíritu después de su partida y, si le era permitido, volvería en forma visible durante la vigilia nocturna. Pero si ello estaba fuera del poder de las almas en el paraíso, por lo menos me daría frecuentes indicios de su presencia, suspirando sobre mí en los vientos vesperales o colmando el aire que yo respiraba con un perfume de incensarios angélicos. Y con estas palabras en sus labios, sucumbió su inocente vida, poniendo fin a la primera época de la mía. Hasta aquí he hablado con exactitud, pero cuando cruzo la barrera, que en la senda del tiempo formó la muerte de mi amada, y comienzo con la segunda era de mi existencia, siento que una sombra se espesa en mi cerebro, y duda de la perfecta cordura de mi relato. Mas dejadme seguir. Los años se arrastraban lentos y yo continuaba viviendo en el valle de la hierba irisada, pero un segundo cambio había sobrevenido en todas las cosas. Las flores estrelladas desaparecieron de los troncos de los árboles y no brotaron más. Los matices de la alfombra verde se desvanecieron, y uno por uno fueron marchitándose los asfodelos rojo rubí. Y en lugar de ellos brotaron de a diez oscuras violetas como ojos, que se retorcieron desasosegadas y estaban siempre llenas de rocío y la vida se retiraba de nuestros senderos, pues el alto flamenco ya no desplegaba su plumaje escarlata ante nosotros, mas voló tristemente del valle a las colinas, con todos los gallos pájaros brillantes que habían llegado en su compañía, y los peces oros y plata nadaron a través de la garganta hasta el confín más hondo de su dominio, y nunca más adornaron el dulce río, y la arrolladora melodía más suave que el arpa eólica, y más divina que todo, Salvo la voz de Leonora, fue muriendo poco a poco, en murmullos cada vez más sordos, hasta que la corriente tornó, al fin, a toda la solemnidad de su silencio originario. Y por último, la voluminosa nube se levantó, y abandonando los picos de las montañas a la antigua oscuridad, retornó a las regiones del Espero y se llevó sus múltiples resplandores dorados y magníficos del Valle de la Hierba Irisada. Pero las promesas de Leonora no cayeron en el olvido, pues escuché el balanceo de los incensarios angélicos, y las olas de un perfume sagrado flotaban siempre en el valle. Y en las horas solitarias, cuando mi corazón latía pesadamente, los vientos que bañaron mi frente me llegaban cargados de suaves suspiros, y murmullos confusos llenaban a menudo el aire nocturno. Y una vez, ah, pero solo una vez, me despertó de un sueño como el sueño de la muerte la presión de unos labios espirituales sobre los míos. Pero aún así, rehusaba llenarse el vacío de mi corazón. Ansiaba el amor que antes lo colmara hasta derramarse. Al fin el valle me dolía por los recuerdos de Leonora y la abandoné para siempre en busca de las vanidades y los turbulentos triunfos del mundo. Me encontré en una extraña ciudad donde todas las cosas podían haber servido para borrar del recuerdo los dulces sueños que tanto duraban en el valle de la hierba irisada. El fasto y la pompa de una corte soberbia, y el loco estrépito de las armas y la radiante belleza de la mujer, extraviaron e intoxicaron mi mente. Pero aún entonces mi alma fue fiel a su juramento y las indicaciones de la presencia de Leonora todavía me llegaban en las silenciosas horas de la noche. De pronto cesaron estas manifestaciones, y el mundo se oscureció ante mis ojos, y quedé aterrado ante los abrasadores pensamientos que me poseyeron, ante las terribles tentaciones que me acosaron, pues llegó de alguna lejana, lejanísima tierra desconocida, a la alegre corte del rey a quien yo servía, una doncella ante cuya belleza mi corazón desleal se doblegó enseguida, a cuyos pies me incliné sin una lucha, con la más ardiente, con la más abyecta adoración amorosa. ¿Qué era, en verdad, mi pasión por la jovencita del valle en comparación con el ardor y el delirio y el arrebatado éxtasis de adoración con que vertía toda mi alma en lágrimas a los pies de la etérea Hermergarda? Oh, brillante serafín, Ermergarda. Y sabiéndolo, no me quedaba lugar para ninguna otra. Oh, divino ángel, Ermergarda. Y al mirar en las profundidades de sus ojos, donde moraba el recuerdo, solo pensé en ellos y en ella. Me casé, no temí la maldición que había invocado y su amargura no me visitó. Y una vez, pero solo una vez en el silencio de la noche, llegaron a través de la celosía los suaves suspiros que me habían abandonado y adoptaron la voz dulce, familiar, para decir, Duerme en paz, pues el espíritu del amor reina y gobierna y, abriendo tu apasionado corazón a Ermergarda, estás libre, por razones que conocerás en el cielo, de tus juramentos a Eleonora.